Léif Matbiergerinnen, léif Matbierger, mir hunn 18 ganz schwéier Méint hannert eis. E Virus, dee mer einfach net lass ginn. Lues a lues fänkt awer jiddwereen un d'Flemm ze kréien, mee mer mussen awer no vir kucken. Mir hunn als Gemeng Mamer versicht déi ganz Pandemie esou gutt wéi et gaangen ass mat ze bekämpfen. Mir stungen am Dingscht vun eise Bierger. Mir ware fréi un, wou mer de Leit Maske verdeelt hunn. Mir ware fréi un, wou mer de Leit eng Akafszentral ugebueden hunn, déi, mengen ech, e groussen Uklang fonnt hunn. Mir ware fréi un, wéi et geheescht huet, Impfen ass d'Léisung a mir kucken, dass mer alleguerte getest ginn, fir eis fräi ze testen. Och do, mengen ech, hu mer alles gemaach, wat Iech entgéintkoum. An trotzdeem, trotzdeem si mer alleguerte geplot mat enger véierter Well. Mir hu bei eis an der Gemeng Mamer, trotz alle Virsiichtsmoossnamen, déi d'Leit geholl hunn, déi mir geholl hunn als Gemeng, hu mer awer iwwer 1.000 Leit, déi deen domme Virus kritt hunn. Bei deenen enge waren et manner liicht Symptomer, bei deenen anere war et scho méi schwéier an eenzelner si leider doru verstuerwen. Dat ass ganz traureg. Mee trotzdeem däerfe mer de Mutt net ze verléieren. Mir hunn och versicht, sou gutt wéi méiglech, niewent deene sëllege Chantieren, déi mer iwwert dat leschte Joeren an dëst Joer gemaach hunn, mir hu wéi gesot iwwer 40 Milliounen Euro dëst Joer alleng investéiert hei an der Gemeng Mamer, an Dir gesitt, iwwerall ass Chantier. Jo, ech entschëllege mech duerfir am Numm vum Schäfferot, mee dat ass awer och pandemiebedingt, well déi Chantier, déi mir als Gemeng hätte kënnte steieren, déi sinn herno alleguerte mateneen ugaangen an dofir konnte mer leider net. Mir kucken och fir dat soziaalt Liewe bei eis an der Gemeng sou gutt wéi méiglech oprecht ze erhalen. Ech weess, dat ass net ëmmer einfach. Mir hunn ugefaangen hei mat eisem Chrëschtmaart, mat dem Chalet, mat der Äispist, wou Dausenden an Dausende Leit komm sinn, vläicht och duerch eng, looss mech soen, ongewollte Reklamm mat Schnéikanounen. Do hu mer ugefaange mat engem 3G. Mir sinn elo op engem 2G. Ech weess, dat gefält net jiddwerengem, mee mir mussen awer hei d'Virsiicht walte loossen. Mir musse kucken, dass mer d'Normalitéit zréckkréien, an dat ënnert beschte sanitäre Bedingungen. Loosse mer de Mutt net verléieren. Loosse mer frou a freedeg op déi Chrëschtdeeg, déi elo kommen, virukommen. An ech wënschen Iech vun dëser Plaz am Numm vum Schäffen a Gemengerot all dat Bescht. Verléiert net de Mutt, bleift bei Äer Léiwen, bleift gesond an e glécklecht neit Joer. Ee wonnerschéine gudden Owend. Et ass Chrëschtdagszäit an d'Mamer Gemeng huet sech dëst Joer besonnesch vill Méi ginn, fir de Leit eng flott Zäit ze bidden. An dat ënnert e bësse méi schwierege Konditiounen, an zwar ënnert deem néidege Covidcheck fir all d'Manifestatiounen. Mir fänken eise Programm vun heit awer un mat der Beempflanzung fir déi nei Gebueren. Alleguerte villmools Merci, dass der komm sidd, zu sou vill. Ech mengen, d'Wieder huet richteg matgespillt dëst Joer. Et sinn der vill vun iech, déi scho vläicht do waren, anerer, déi hei stungen. Wéi deenen hir Kanner kleng waren, do huet et richteg gereent am November. Op jidde Fall kann ech mech iwwer déi leschten 20 Joer net erënneren, dass esou gutt Wieder war. A mir hunn nach ni Beem hei op dëser Plaz gesat. Dës Plaz hei, déi ass bësse verluer. Dir gesitt awer, dass se extrem schéin ass, dass mer op der Grenz sinn hei zwëschent dem, zwëschent der Drëps an dann och méi wäit den, de Juckelsbësch. Dat ass ee flotte Plateau, dee mer hei hunn, dee bëssen inexploréiert ass a wou ganz vill Wëld och zirkuléiert. Duerfir ass déi, déi d'Juegten hei hunn, sinn déi gutt dotéiert. Dat Zweet ass, dass déi Beem planzen, grad wéi op villen anere Plaze bei eis am Land, dat hutt Der scho vill Fotoe gesinn, wäert Der och muer an iwwermuer wäert Der der och nach ganz vill gesinn, an dass de Bam, dass dat och bëssen d'Zeeche vun dem Liewen ass, dass d'Zeeche vum Liewe fir Iech. Mat äre Kanner déi hei sinn, wou der iech gefreet hutt op d'Gebuert, wou der eigentlech elo matkritt, moien awer, wou der matkritt, dass är Kanner grouss ginn, lues a lues an eiser Gemeng awuessen. An déi éischt nächste Statioun, dat wäert déi sinn, dass der bei eis an d'Schoul kommt, nämlech an 3 Joer. No de Crèchen wäert der an d'Maison Relais kommen an da gitt der an de flotte Kinneksbond, ginn är Kanner ageschult. Ech hoffen, dass der. Wou der elo méi laang oder méi kuerz schonns bei eis an der Gemeng wunnt, sief dat op der Kap, sief dat zu Holzem oder zu Mamer, dass der dat Gemengeliewe flott fannt. Wësst Der, mir maachen net alles richteg, mee ech mengen, mir maachen och net alles falsch. Mir kucken eigentlech e gesonden Equiliber ze fanne vun der Rou, vum Wunnen, wat Der fir Iech an Ärer Privatsphär hutt, mee mir kucken awer och, dass mer fir déi Leit, déi dat da wëllen, déi souwuel sozial wéi och sportlech wéi och kulturell Manifestatioune kënne virbréngen. Dat ass op jidde Fall deen Equiliber, dee mer als Schäfferot iwwert déi leschten, soen, 10 Joer oder méi schonns ustriewen. Weess, geléngt eis net ëmmer, mee mer kucken awer meeschtens eist Bescht ze maachen. Ech wënschen Iech op jidde Fall haut e flotte Start mat Ären neigebuerene Kanner, déi schonn net méi esou ganz neigebuere sinn, mee schonn e puer Méint hannert sech hunn. An de President vun dem Syndicat d'initiative huet dat och virdru gesot, dat sinn déi vum leschte Joer a vun dësem Joer. Ech hoffen, dass Är Famille glécklech gi mat deene Kanner, déi do sinn, a wee weess, mat Kanner déi nach nokommen. Op jidde Fall wënschen ech iech e flotte Mëtteg haut bei eis, och wann d'Kanner ufänken hongreg an duuschtreg ze ginn. Fir ären Honger an ären Duuscht ass gesuergt, kritt der hei zerwéiert. Dofir soen ech och onsem Syndicat d'initiative Merci, dass si dat esou flott organiséiert hunn. Ech soen eisen Leit, déi mat dem neier Elektrocamionnette komm sinn, den Yves an de Jung, se kucken an de Buedem, soen, Wéini ass se fäerdeg? Jo, jo, ech si lo direkt fäerdeg. Dass si fir all déi aner technesch Encadrementer suergen. Selbstverständlech soen ech och de Leit vun eiser Bësch-Equipe Bonjour. Et sinn ëmmer déi selwecht a schonns laang. Deen ee wäert geschwënn an d'Pensioun goen. Et ass eis Bëschaarbechter, ah oui, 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 dass eis Bëschaarbechter ëmmer dat esou gutt maachen, well mir hu vill Bëscher bei eis an der, an der Gemeng an si wäerten Iech elo hëllefen, fir bei Är Beem ze goe vun Ären Neigebuerenen. An ech hoffen, dass Der dann des Ëfteren nach eng Kéier de Wee heihinner fannt, fir déi flott Landschaft, sief et bei flottem Wieder oder bei manner flottem Wieder oder hoffentlech och bei saisonbedingtem Schnéi hei erëmzefannen. Dat gesot, schéinen Nomëtteg, Merci dass der komm sidd an ech hoffen dass ech Iech zesumme mat dem Gemengerot nach des Ëftere bei eis op Manifestatioune gesinn. Merci. Winter Moments huet offiziell d'Chrëschtzäit zu Mamer agelaut. An duerno gi mer bei de Kleeschen kucken, well dee war och dëst Joer trotz Pandemie um Tour. Sou, léif Mamer Bierger, léif Membere vun Gemengerot, dee praktesch au grand complet haut den Owend hei ass, léif Veräinsvertrieder, dat war eng laang Zäit. Zwee Joer huet gedauert. D'lescht Joer hate mer bal alles en place a just de leschten Dag hu mer alles ofgeblosen, soudass näischt opgeriicht gouf. Dës Kéier ass et aneschtes. Dir hutt gesinn, dass mer praktesch 3 Wochen am gaange waren, fir alles dat hei ze montéieren. An ech kann lech soen, bis um 3 Auer ware mer net sécher, ob mer den Owend kënnten eng Exploitatioun maachen. An dat ass awer d'Äntwert op dem Claude seng Fro. Et ass alles korrekt an et ass alles vu Luxcontrol a vun engem aneren Ingenieursbüro ofgeholl an dat ass och esou der Gewerbeinspektioun matgedeelt ginn. Mir hunn haut den Optakt vun engem laange Wanternomëtts hei zu Mamer, mat enger Äispist, déi op enger anerer Plaz ass, déi eng aner Configuratioun huet, nämlech net méi eng einfach rechteckege Pist, mee en Oval. Deen hei ass, huet méi eng Sécherheet, well d'Leit alleguerten dee selwechte Wee mat de Schlittschung fueren an et ass och vill méi eng grouss Laffläch. Mir hunn e Bam, 12 Meter héich. Zwee Meter méi héich wéi deen an der Stad. A wann der alleguerte virdrun elo derbäi waart, hutt der gesinn, dass en net nëmmen héich ass, mee dass en och ganz schéin ass. Dann hu mer e Chalet, e Chalet, deen op zwee Stäck ass. Do si mer e bëssen ofgewach vun deem fréiere Chalet, dee virdru stung. Firwat op zwéi Stäck? Mee op zwéi Stäck war geduecht, fir méi eng grouss Capacitéit ze kréien. Et huet awer elo den Avantage, dass mer covidbedingt och do eng Trennung hu vun deem ënneschten a vun deem ieweschten Niveau. Zousätzlech kënnt derbäi, dass mer hei ënnert der Terrass Leit och dobaussen hunn, wou se direkt kënnen consomméieren. Mir hu gekuckt, dass mer no alle Richtlinien, déi d'Regierung virginn huet, an no alle gesetzgebereschen Maassnamen, déi do sinn, dass mer eis deene konforméieren. Dat heescht am Kloertext, dass jiddwereen, deen an dësen Areal kënnt, dass deen am 3G-System fonctionnéiert, dat heescht, en ass geimpft, en ass genesen oder en huet e gültege PCR-Test. Ech soen och kloer, dass wann et an der nächster Zäit, wëll dat soen, wann et an der nächster Zäit sollt zu gesetzgeberesche verschäerfte Moossname kommen, dass mer eis deene wäerten upassen. Dat zielt fir d'Circulatioun hei op der Äispist, Dat zielt awer och fir d'Aktivitéiten, déi dobannen an dem Fest-Chalet wäerte sinn. Ech sinn och ganz frou, dass esou vill Veräiner matmaachen. Et si bal all Owenter, mengen ech, oder praktesch ass all Owend ausgebucht. Dat si mehrheetlech sinn dat d'Veräiner. Dat ass eng gutt Ursaach, fir hir Recetten ze fëllen, mee et ass och eng gutt sozial Moossnam, well d'Leit, déi eng, déi eng bleiwen doheem, Wat net gutt ass, an déi aner, déi ginn raus, wat gutt ass, mee se musse sech och sécher fillen. An duerfir hu mer och de Veräiner méiglechst vill entgéintgesat, nämlech wäerten och zwee professionell Serveuren do sinn. An Dir hutt och gesinn, dass mer Leit an der Planche hunn an eis Kichen, déi ass wesentlech verbessert, soudass och all Hygiènesmoossnamen hei kënne matspillen. Déi nächst Woch an déi Woch dono wäerte mer zousätzlech nach de Chrëschtmaart hunn, mat de Buden an dem Schlass Haff. Dat ass bëssen enk, jo, dat huet sech awer erginn. Soen och firwat, well de Chantier vun der Kierch am gaangen ass. An duerfir ass dat hei e Konzept, wat mer dëst Joer applizéieren. Mir wäerten dat Positiivt an dat manner Positiivt dervu kucken, zesumme mat Iech. Jo, kritizéieren ass einfach, mee maacht eis virun allem Suggestiounen, wéi mer et kënnen besser maachen, an da wäerte mer dat d'nächst Joer ëmsetzen. Dat gesot, hoffen ech, dass hei kengem eppes geschitt. Ech hoffen, dass mer iwwert déi nächste fënnef, sechs Wochen, zousätzlech zu deem, wat nach wäert kommen, eis gutt verkafen no baussen, dass virun allem kengem eppes geschitt an dass d'Leit vill Freed wäerten hunn, Heibaussen an an dem Chalet an ech wënschen allen Leit déi hei sinn an och déi déi et organiséieren a vill Aarbecht an hire Veräin stiechen all dat Bescht. Dat gesot wéilt ech dann lo offiziell riwwerschreiden an da kucke mer dass mer d'Luuchten vun dëser flotter Äispist dann och hei wäerten un d'goe kréien. 3. Zwee, eent, Liicht aus, Spot on! Sou, a well der alleguerten elo sou fein waart, gëtt et da lo eng hallef Stonn op Käschte vun der Gemeng, zerwéiert vun der Croix Rouge, alles dat wat der gären hätt, Schampes, oh wat hunn se nach, an all dat anert. Dono ass et awer gebührenpflichteg. Ier de Kleeschen säin grousse Besuch Samschdes um Kinneksbond gemaach huet, ass hien och nach an de Schoule bei deene Klengste passéiert. Dës ass eng Organisatioun vum Syndicat d'Initiative vun Mamer Holzem Capellen. Dir behuelt iech mega gutt. Weess de Kleeschen, sinn awer zwou Saachen, Ooh jo. Do muss mer drop oppassen. Dat ass de Musée an de Bauerenhaff. Do war der brav. Awer raumen! Ooh oh oh, do happert et ganz vill nom Spillen. A wéi ass dat mat deene Bicher? E puer Kanner sinn immens zéi, wann et geraumt muss ginn. An op eis Bicher an der Klass muss besser opgepasst ginn. Hm? An och op är Spillsaachen! Do ginn der vill futti gemat. Hm? Dat muss vill besser behandelt ginn. Déi leit dacks um Buedem. A wann een drop. Déi leien dacks um Buedem, är Spillsaachen, an dann trëppelt der drop an da si se futti. Mee ech hunn awer och nach eng aner Saach. Am Allgemeine sinn der och do, déi Franséisch hei schwätzen. Hieft emol de Fanger an d'Lut. Du muss dech besser drugi mam Lëtzebuergeschen. Hm? Geet dat? Verspréchs de dem Kleeschen dat dann? Hm? Verspréchs de mer dat? Da sinn ech zefridden. Da giff ech elo soen, Kanner, dir kënnt är Tiitche siche kommen. Ne? Da kommt een nom aneren hei laanscht an da kritt der är Tiitchen. Fir ze schmaachen aus dem schéinen Himmelsland. Bei der Dier do stinn ons Telleren beieneen an enger Rei. Läit och ee do fir däin Iesen. Dofir bréng ons Spillgezei. Läit och een do fir däin Iesen, dofir bréng ons Spillgezei. Ei, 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 do ass de Kleeschen ei. Bréng ons Äppel, Nëss a Bieren, déi hu mir jo all sou gären. Ei, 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 do ass de Kleeschen ei. Oh, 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 den Kouséker ass do. Bréng ons Äppel, net verloren, oder lass am Dreck déi Mutten. Oh, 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 den Kouséker ass do. I, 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 de Schwaarze kritt eis ni. Well mir si jo brav wéi d'Mengen, mir verhalen all deng Mengen. I, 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 de Schwaarze kritt eis ni. Wéi all Joers gëtt et e Chrëschtmaart, deen dëst Joer allerdéngs iwwer zwee Weekender ofgehale gëtt. Hei e puer Biller vun der Ouverture. Léif Visiteuren, léif Veräinsleit, Gemengerot, Schäfferot, de Syndicat d'Initiative et du Tourisme vun der Gemeng Mamer, Kap an Holzem, sinn ech immens frou dëse Chrëschtmoart hei däerfen opzeman. Schnapf. De Chrëschtmaart ass op! God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Saviour was born on Christmas Day to save our souls from Satan's power when we had gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy, oh, tidings of comfort and joy. In Bethlehem in Jewry this blessed babe was born and laid within a manger Dat wor et fir dëst Joer. Keen einfacht Joer mat esou munche Schicksalsschléi. Mir wënschen iech all awer e schéint Chrëschtdag an eng besënnlech Zäit an e gudden Ufank am Joer 2022. De Mamer Fernseh gesitt der dann den 20 Januar erëm.